Natalia Owsiana-Bielska. Rano. Łowił, wyrywał rybom wnętrzności, dłubał w nich palcami, zanurzał dłonie w pęcherzach, szukał haczyka. Wieczorem czytał książkę. Śliniąc palce, przerzucał strony. To były te same palce. Była dla niego jak pasożyt. Dławiła go jej obecność. Zalegała w jego codzienności jak ropień. Przeszkadzała, potrącała plany i rozsypywała jego czas. Kochał ją jak spadającą gwiazdę. Niepokoje. Pełzają po stęchliźnie nocy. Niepokoje, wybudzone z zimowego snu, odmrożone, nieświeże. Podlane żółcią, chowają się w rękawie, lepkie i ciepłe, przylegają do skóry. Śmierdzi wyżygana wódka z resztkami wczorajszego dnia. Nie pamięta mokrych od moczu spodni i głowy porzuconej w kałuży krwi. Niestrawiony leży, czekając na ostatki dnia. Wczoraj wypił życie, dzisiaj je zwrócił. Robactwo nocą wychodzi na żer z ziemi. Zamiast kwiatów wyrastają oślizgłe łodygi. Śmierdzi zepsutą nadzieją na lepsze. Grzęznę. Nie wiem, czy będę potrafiła odróżnić padlinę od żywego organizmu. Czytał Bogdan Dmowski.